Рәсәйдә ирекмәндәр көне билдәләнә. Һаумыһығыҙ, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Иглин район хакимиәте башлығы, Башҡортостан ҡатын-ҡыҙҙар союзы рәйесе Гүзәл Насырова. Һаумыһығыҙ, Гүзәл рәйесовна. Һаумыһығыҙ, хәйерле көн. Гүзәл рәйесовна, ижади коллектив исеменән һеҙҙе ҡотларға рөхсәт итегеҙ. Һеҙ шундай юғары дәүләт наградаһына лайыҡ булдығыҙ. Ватан алдындағы хеҙмәттәрегеҙ өсөн ихлас күңелдән ҡотлайбыҙ. Был ниндәй эш һөҙөмтәһе? Рәхмәт ҙур итеп. Ул мине уйлайым инде, беҙ менә Иглин районы халҡы менән бергә ләшеп, бөгөнгө көндө үҙегеҙ әйтеп киттегеҙ, ирекмәндәр көнө менә беҙҙең районда 21 штаб эшләп бара. Бөгөнгө көндө иң беренсе ҙур бурысыбыҙ беҙҙең егеттәргә, махсус хәрби операцияла булған егеттәребеҙгә, уларҙың ғаиләләренә ярҙам итеү. Ул иң беренсе бурыс тип тора инде. Икенсенән, беҙ менә 5 йылда минең коллегалар менән хөкүмәт ярҙамында бит инде беҙ социал-экономик ситуацияһын районда бик яҡшы тип әйтеп булмай инде, һәм шундай һәйбәт уровеньға сығарҙыҡ тип уйлайым инде. Сөнки Иглин районы үҙе шундай ҡатмарлы ғына. Районда, беренсенән ул бик йыш ут һүнә ине бит инде. Шуан газ ауылдарҙа газ етешмәгән ине. Бөгөнгө көндө 52% ҡына булһа ла, ул бик ҙур скачок тип уйлайым инде. Шунан мин инде әйткем килә, ул бит инде бар социально-экономическая ситуация, бар общественно-политическая. Һәм менә общественно-политическая ситуацияһы, ул бит инде бик беҙгә ярҙам итәләр, беҙгә үҙебеҙҙең йәшәүселәребеҙ районда бик 19 сельсовет, төрлө нәҫелдәр, төрлө милләт кешеләре. Ул да, мин уйлайым инде, шул наградаға лайыҡ булғанмындыр тип мин уларға рәхмәтлемен. Сөнки менә уларһыҙ мин был нигә барып итәлмәҫ инем. Яғни был һеҙҙең район халҡының улар менән бергә яулаған еңеү тип әйтергә мөмкин. Мин уларға ғына рәхмәтемде әйтәм, сөнки ул иң беренсе взаимодействие, понимание именно халыҡтан килә. Ул бөтөн проблемаларҙы бер көндә решать итеп булмай. Беҙ алар менән бергәләшеп, аралашып, мин аларға аңлатырға, улар ул проблеманы аңларға тырышып, ул бит инде ул награда юҡҡа ғына бирелмәй, сөнки күп опростар үткәрелә. Менә шул опростарға ҡарап, беҙҙең бөгөнгө көндә Иглин районы бик һәйбәт урында тип әйткем килә инде. Һеҙ иң беренсе халыҡ менән дә был шатлығыҙҙы уртаҡлаштығыҙ. Яңыраҡ һеҙҙең өсөн тағы ла бер мөһим ваҡиға булып үтте. Республиканың ҡатын-ҡыҙҙар союзын етәкләү бурысын һеҙгә ышанып тапшырҙылар. Район халҡы нисек был яңылыҡҡа, ниндәй реакция булды уларҙан? Беренсенән мин уйлайым инде, ул бик ҙур бурыс минең өсөн. Мин беренсенән риза булмам тип уйлағайным, ләкин шундай миҫалдар алып килделәр миңә. Шундай матур миҫалдар районыбыҙҙа үткән мероприятиялар, үткән эштәр һәм шул миҫалдар буйынса барлыҡ республикала ҡатын-ҡыҙҙарҙы ойоштороп, ҡатын-ҡыҙҙарҙы тағы ла бер идеология менән бергә беҙҙең Рәсәй өлкәһенә сығып, беҙҙең эшебеҙҙе күрһәтергә бит инде. Ул ҡатын-ҡыҙҙар бөгөнгө көндө бит беҙ менә 6 глава республикала. Ул бик юғары кимәлдә беҙҙе ҡатын-ҡыҙ эшләй ала һәм менә ошо бурыстарҙы, ауыр бурыстарҙы үткәрә ала тип доверие бирелгән. Шуңа мин уйлайым инде, менә был ойошмаға, был ойошманың 28 йыл буйына улар эшләп килгәндәр, эшләп барғандар. Беҙ менә ул эште тағы ла дауам итеп, тағы ла яңы үрҙәргә бергәләшеп еткерербеҙ тейбеҙ.
Иглин районы халкы нисек кабул итте һуң? Беренчедән алар каушап калдылар, аңламай калдылар. Мин Иглин районыннан китә дип уйланалар. Әлбәттә, күптәр шулай уйлагандыр. Ул бит инде общественная работа. Шуга җәмәгать эше, мин бер кайда да китмәйм, аңлаттым уларга. Улар һәр вакыт минең идеяларымды, минең менә нимә эшләгәнемне бик матур итеп кабул итеп, мине наоборот поддерживать итеп, миңа без һезгә ярдәм итәргә әзер дип торалар. Шуга Ышаныс белдерделәр, теләк булырга белдерделәр. Ышаныс, әйе. Үзара исәнә быны һәз әйттегез, әлеге вакытта бурыс тора, республика катын-кызлар оешмаларын берләштерү. Нинди идеология берләштерә ала? Безнең республикаларны бик күп катын-кызлар, улар көчле, улар талапсан бит инде, улар талантлы. Һәм улар үзләренең теге көчен биреп, менә нисек итеп республика эшенә ярдәм итәргә дип шундый эшләр алып баралар. Ул бит инде төрле направлениялар алырга була. Без бит инде үзебезнең тарихыбызны, мәдәниятебезне хаклап калырга тиешбез. Менә ул бер зур движение бит инде. Икенчедән, ул күп катын-кызлар безнең теге тяжелая жизненная ситуация диләр бит инде. Шул вакытта Рәшидә Искандаровна ул һәр вакыт әйткән элек бит инде, катын-кыз администрациягә килеп, ирдәргә үзенең проблемасын әйтә алмый. Ә менә катын-кыз булса, ул үзенең проблемасын yetkirə ала. Ул бит инде бу заманда администрациялар катын-кызлар заместительләр арасында катын-кызлар эшләргә тиеш дип талап куйган. Әйе. Мин уйлайм инде, менә ысынлап та катын-кыз ниндидер проблемага күз һала икән, уны теге нимәнән килеп сыккан ул проблема бүгенге көндә генә решать итү түгел, ә менә каян ул килеп сыккан, нисек уны тагыла килеп сыкмаһын ул проблема дип шулай иткәртү, профилактика. Әйе, шуга мин уйлайм инде, менә күп безнең катын-кызларыбызга психология яктан ярдәм кирәк. Менә шунда без мин уйлайм инде ярдәм итәсәк без. Икенчедән, медицина яклап бит инде. Күп авылларда безнең катын-кызларыбыз барыбер теге культура своего здоровья диләр бит инде русча әйткәндә, ул теге вакытында анализ барып бирергә, вакытында специалистларга күренергә. Без уйлайбыз инде шу лекциялар менән уларны менә именно культура үзенең һаулыктарын хаклаһын өчен нимә эшләргә кирәк. Һәм иң беренче безнең бурысыбыз инде ул безнең гаиләләребезгә, менә махсус хәрби операция булган егетләребезгә ярдәм итү. Бүгенге көндә Иглин районында гына менә 100дән артык егетләребез махсус хәрби операциянан кайткан. Улар бит инде хуштан кайткандар. Аларга мөхит әзгәнә үзенчәлекле күренә. Мин уйлайм инде, менә безгә катын-кызлар һорау бирәләр. Без аларны нисек каршы алырга тиешбез? Без елмаеп кына торайыкмы? Уларга ниндидер эш кушайыкмы? Менә безнең Һорашайыкмы, юкмы? Һорашайыкмы, юкмы? Улар безгә карап һорау бирәләр. Нимә эшләргә? Ул беренчедән ул психология. Без дә аңа теге дөрес итеп җавап бирә алмыйбыз. Ләкин без менә оештырырга тиешбез. Психологик яктан, мораль яктан лекциялар, аларны усраштырырга тиешбез. Уларга аңлатырга тиешбез. Безнең егетләребезгә шундый ярдәм кирәк икәнен дип, шул яктан инде без уйлайбыз, эшләрбез. Иң беренче, мин уйлайм инде, безнең районнарда катын-кызлар бик зур эш алып баралар. Улар менә төрле яклап бит инде. Менә шуларны вис йыеп, шуларны вис теге берләштереп, бер-беребезгә ярдәм итеп, тагыла безнең республикабызны
сәскә атһын дип эшләргә тырышырбыз дип уйлайм инде. Гүзәл Раисовна, һеҙ бына күп йылдар дип әйтһәк тә хәҙер инде яңылыш булмаҫ, тәүгеләрҙән булып гуманитар алауҙы үҙегеҙ алып киткәйнегеҙ, үҙегеҙ оҙатып алып киткәйнегеҙ, хәҙер инде шуның менән даими шөғөлләнәһегеҙ. Был эшегеҙ артабан да дауам итерһегеҙме, әллә ул хәҙер республика киңлегенә сығырмы? Гуманитар конвойҙы мин бит инде беренсе тапҡыр үҙем 22 йылды декабрҙа махсус хәрби операцияға йыйылышып бардык. Бөгөн көндө мин 9 тапҡыр бардым. Менә декабрҙа хәҙер 10 тапҡыр барырға йыйынам. Кешеләр аптырайҙар, нишәп һин анда йөрөйһең, нимәгә ул кәрәк дип бит инде. Беренсенән, ысынлап та менә иң ҙур эш ул районда үткәрелә. Ул гум конвойҙы йыйырға, заявкаларҙы егеттәрҙән беҙ бит инде һорайбыҙ, нимә уларға кәрәк. Шунан уны һатып алырға, шунан аны машинаға һалып итергә кәрәк. Беҙҙең водителдәр бара бит инде. Иҫән-һау йөрөп ҡайтһындар, иҫән-һау итеп ҡулдарына тотторһондар дип, шундай баһа ҡуябыҙ. Мин инде үҙем барғанда, мин егеттәр менән үҙем һөйләшеп, улар менән аралашып, беҙҙең районда, республикала ниндәй яңылыҡтар, нимә эшләгәнбеҙ, уларға һөйләп, улар бик ҡыуанып ҡалалар. Бәйләнеш булдыраһығыҙ, тимәк, туған яҡ менән яугирҙар араһында. Әйе, улар һуңынан сообщение яҙалар инде. Гүзәл Раисовна, беҙ өйҙә барып ҡайтҡан кеүек, ҡайһы берҙәре мин әсәйем менән һөйләшкән кеүек булды дип, шулай обмен энергетикой бит инде. Шуға ул иң беренсе беҙҙең бурыс, ул беҙҙең егеттәребеҙгә ярҙам итеү. Бына хәҙер һеҙ республика йәмәғәт ойошмаһын етәкләйһегеҙ. Бына уларҙың да бурысы шулай була торғайны, гуманитар ярҙамды әҙерләп ебәреү, ярҙам менән бүлешеү. Ошо республика киңлегенә сығырмы артабан һеҙҙең был сәфәрҙәрегеҙ? Мин уйлайым, әлбиттә, ул сыҡҡан инде ул республика киңлегенә. Беҙ был эште ҡатын-ҡыҙҙарҙың йәмғиәте аша тағы ла нығыраҡ күрһәтеп, тағы ла аңлатып, сөнки күп эш алып барырға тейешбеҙ, менә аңлатырға ни өсөн ул эшләнелә. Ул бөгөнгө көндө ул барыр бөтөнөһө лә аңлап бөтмәй. Шуға мин уйлайым инде менә күрһәтеп, нисек ул эшләнелә һәм дауам итербеҙ дип уйлайым. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙгә, эшегеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Хөрмәтле тамашасылар, Иглин район хакимиәте башлығы, Башҡортостан ҡатын-ҡыҙҙар союзы рәйесе Гүзәл Насырова һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.